National News mo pathokchari. Sunetra Pawar Maharastra gi Ahanba Nupi Deputy CM Oina Wasak Loukhre. Plane kaibagi thokdukta laikhidraba Maharashtra gi Deputy CM Oiramba Ajit Pawar gi loinabi Sunetra Pawar ngasi NCP Legislature Party gi luchingba oina khankibaga loinana Maharashtra gi Ahanba Nupi Deputy Chief Minister Oina Wasak Loukhre. Wasak Loubagi Thoramadуда Chief Minister Devendra Fadnavis amasung Deputy Chief Minister Eknath Sindeshu Sarukyaki. Sunetra Pawar Maharashtra gi Governor Acharya Devabata gi Mumbai gi Lok Bhavanda numidang wairam pung manga taba matamda wasak louhankibani. Ajit Pawar na pairamba portfolio sing adu return tawrakraba matungda finance ki portfolio du budget session loidriba fawba CM Devendra Fadnavis ta khutta thambada yanaraba matung nauna wasak lauraba Deputy Chief Minister Sunetra Pawar da State Excise Minority Affairs amadi Sports and Youth Welfare gi portfolio sing khosinaraki. Deputy CM Oina Wasak Loudringaida ngasi NCP gi luchingba Chahagan Bushwal na Sunetra Pawar gi ming propose chauduna amasung party gi luchingba nifu mangana sogatuna mahak yetna balaitana Nationalist Congress Party NCP gi Legislature Party leader oina khankhibani. Sunetra Pawar na ngasi Deputy CM Oina Wasak Loudringaida mahaki Rajya Sabha gi seat gi resign tawki. Mahak na Deputy CM Oina Wasak Loubasi laikidraba Ajit Pawar gi mapa thokpa amasung NCP gi atopa faction gi chief oiriba Sarat Pawar nadi mangonda tanaramdi haiduna nungaitaba phongthokhibaga loinana wasak loubagi thoramda Satta Pawar gi imung manugi miyoshing sharu yakhidi. Sunetra Pawar laibak asigi saknairaba luchingba Vazirao Patil gi machanupini BCom da graduate oiraba matungda chahi kaya social work tawduna leiramki amasung Environmental Forum of India linkatlamki. Mahakna politics da khong thangzilakhi basi kumja lising aniga kunga marigi Lok Sabha mikhalda ahanba oiki masigi mamangadi Sunetra Pawar politics ki lamda ka hena masak thokpa misak oikidabani. Chailagasida Ajit Pawar laikidabadagi hanglaba Baramati Assembly seat asi by election tawdringagi mangoinana NCP gi faction ani asi punsilakadra natraga Sarat Pawar na makhoi gi candidate thadorakadra haiba wafam ngangnarakli.